asa bago na madungdung tu pilo-pilo na marajar selpu ma atong akan nalungun say Roma na jagar bago na madungdung ima sada bago na mati ditungan harangan jalan na terpujung sian akadungan na ia pilo-pilo na marajar ima natina dikon ni bagot manang akatubur ri bagoti didok may pilu-pilu manang di akatubuan na asing didok may manang kecembe jala diturusud doon akaw pasawon manang hatapat duhanon dia ka ulaw makkar manang topas tatari na tumadikon aka anak nasasak merdung manang namekmet alay na gabi harapan sungo panggati ima panggati ni na madadik kosak na gabi generasi tuak ka na naingro jala umma sungon upasa sungon turus-turus dia ka ulaon ima dina mangido tangiang manang mati akka napuso dihita adat Batak dina hurang odol salam.